Tarpeia. Olim Sabini qui in Latio habitabant, magno exercitur Romanos hoste suos oppugnaverunt, qui quidem portis clausis urbem suam defendere conabantur. Sabini vero fortissime pugnantes urbem paenece perunt, Romani, qui strenui milites erant, breves gladios, Galeas ex ferro factas, longas astas gerebant, quibus semper parati erant ad pugnandum. Ad Sabini, quoque optima arma habebant, in brachio sinistro vero, quo scuta tenebant armillas aureas gerere solebant. Tarpeia, quae improba et mala puella Romana fuit, ea Sabinorum ornamenta, quae proculex Romae moeniis in sole lucentia conspexerat, habere cupiebat, enim pulcherrima esse videbantur. Quoniam igitur cupidissima facta erat, illud aurum habendi noctu ex urbe exit, quia Sabinorum castra petere volebat, postquam illuc pervenit, o Sabini inquit mihi dabitis ea, quae in brachiis sinistris geritis statim vobis porta saperiam, et viam monstrabo, qua in urbem ingredi poteritis. Itaque Sabini, qui cupidissimi erant urbem expugnandi Tarpeiam secuti, ad portas urbis pervenerunt, quas Tarpeia statim aperuit, hostes in urbem ingressi impetu in Romanos facto brevi eos vicerunt, atque magnam praedam ceperunt. Postquam multos homines interfecerant, domos incenderant, ornamenta, nummos et alias res pretiosas abstulerant. Iam fessi pugnando studiosi in patriam suam revertendi Tarpeiam praemium expectantem apud portas conspexerunt. O Tarpeia, dixerunt, quamquam mala et improba femina nobis videris esse, dabimus tamen ut polliciti sumus, ea quae in brachiis nostris sinistris gerimus. Tarpeia laeta ad milites accessit, qui quidem ridentes ineam non armillas, sed gravissima sua scuta iecerunt. Tarpeia multi scutis oppressa ad terram cecidit, et mortua ibi iacuit.